Shalom, oras. Hurian ni Tuhan na nolongan di bagasan Yesus Kristus, di bagasan tikyon, at dorang so tatangion hata ni dibata, jumolo kita martangian. Dami na sumurong na siyan tuan dibata, imam mga ramoti ate-ate do pikra muna, di bagasan Kristus Yesus tuhatay, talumo bima dinalaho manangin hata ni dibata di bagasan tikyo. Di bagasan Kristus Yesus. Amen. Damang dainang na pinasangapan di bagasan Kristus Yesus. At ani dibata nasa tuhita di apala partikyanon. Diyanet may siyan buku epagilium di si Johannes bid 24. Mamukka may siya na 5. Sa tuaya sa plopat so namahata ni dibata rata jahama gaberoma ibana tu sa dahuta na di Samaria na marguar sikar mardano ladang na nileon ni si Jacob tu si Joseph anak nai alay adong madisi sumur ni si Jacob jadi dibahen ng loja Jesus yan perdalanan hudul maibana dilabung ni sumuri tarhos nyari may dungi Roma sada boru Samaria manahaw yaik dari dok Yesus madok ibana lehon aminum anunga lao akas canai tuhuta manhor boha jadi di dok boru Samaria madok ibana buasa mangido tapian ho halak Yahudi sian au bor Samaria ada marpar sawaran halak Yahudi do halak Samaria dungin na Jesma mangalus ibana di botoho basa-basa ni dibata jela ditadaho na mangido aik inumon cian ho ta ho mangido tu ibana dungi lehonon nama tuho aik na mangulu jadi di borborima tu ibana tuan tahu-tahu gari ada suara diho tole bagas do sumuro tung siya dia ma tuho aik na mangulu tungubal gamaho asa uput ta si Jacob na mangaleho sumuro dihami bana do na manginum siya nido yanakon na ro di pinahanna duhin ni na Jesma mangalus ibana sa mangulay mauwas do nasa na minum siya aikon ada na manginom aik sila noki naso tu pamawas beiro di saling-liling na ay anggo aik sila noki gabi mual dui di bagasan ibana nama bawar sa rodi hanguluan si saliling-liling na ido pajahon na Uria nenolongan di bagasan Yesus Kristus sipata adong desada kebiasaan na saya tapa somal-somal jala naso perlu pasomalon sa sitoma kebiasaan aham mai molo suguro hatta manang molo maralu hita tu sasahala mamulus sa jolo ni bagas nape bakoldo taulaho jangankan mamulus marsitata pepe dangolo hita tualota isarana molo ima sa jolo jabunya loto do dalam sipata samangiti-iti do hita sadihari so dibagas na alokton baru pehita mamulus alai anggo dibagas na do ibana somalna nang mamulus siya do hita alay gabi bakol do hita mamulus ala na disi alota suang songonido barita nauli na sahat hita dia pala partikyanon di dia may marbosir ditiki pasahaton akabarita nauli Tuhan Yesus di sadaluat Judea nang maibana merdalan manang
bukas tuhuta Galilea. Ala somalna hala Yahudi anggo nasida sen hala Judea nangima laut tu Galilea. Somalna nasida say masiding do manang dangolo nasida mamulus sadahuta na margwarsika. Basa dangolo nasida basa sa dipasiding nasida mamulus utasika. Alana di sadahuta sikaron mian jala maringana do dison halak Samaria. Halak Samaria ima halak Yahudi naung gabe kawin campur ima tuaka halak selibat. Alana terjadi perkawinan campur ma ubahen nagabe suguhian rohani halak Yahudi na menganggap dirina sito, menganggap dirina murni, menganggap dirina namar Tuhan. Gabe berbeda manasida do halak ima Samaria nadong disika. Alani bakul hiya do rohani halak Yahudi mamulus utasikar nang tu Galilea nang pe ukatop sasitongna anggo mamulus hutai. Perbandinganna anggo ima mangaliati nasida nang tu Galilea somalna mardalan onomari alai anggo ima marhite-hite su hutasikar nasida somalna hulang tuluari. Di bagasan terpuk jami tahun akka paraluan na terjadi di halak Yahudi do halak Samaria dan marlapatan di Yesus. Aleni mana yang tua ma Yesus tu sadahuta namar guar Galilea. Ditik namar dalani nasida diusaha Yesus madua kasih cana mamulus sen huta sikar ima huta ni bangso halak Samaria. Mamulus manasida sen hutai jalasah manasida pas di hosniari manang di tonganyari diaria. Itiki sahat Yesus bakasi siana diutai duja situtu mapakilala ni Yesus sen hajul maum. Jela pola do maradian Yesus di sada sumur na margor mai ima sumur na nilehon di si Jakob pakaian akona si Joseph. Detik na maradani Yesus disumuri saluhut akasisyanna na 12 halaki borhak do ima tu bagas dihutai mangalului si panganon nanaing panganon di dasida rak doh Yesus alai anggo Yesus dan doh be rak do akasisyanna. Makok ma Yesus jala tu masih Yesus tu sada sumur jala maradia disipai mahon halak naneng maniba aik sian bagas sumur. Ditik kena maradia Yesus di tongan yari di topi ni sumuri bukas masa halak paropuan Samaria nanaing manau aik ima siang sumuri. Jadi dung di paro Yesus adong sahalak paropuan Samaria dipakulingi Yesus ma paropuani didoko Yesus ma tuibana lehon au minum. Alana mawasitu tuma Yesus ido alana ubahna berani Yesus mapakulingi paropuani mangido tu paropuani asa dilihok paropuani ibana minum lehon au minum. Uria na nolonga di bagasan Yesus Kristus sasitongna tarsubang do Yesus mabakulingi paropuani alana adong do ruhut do aturan diala Yahudi haru ima sesama halak Yahudi dapat julu sesama halak Yahudi pe dan boy mapakulingi paropuan di tonga nihuta bakol doi subang doi na paduahon tung nasoboy do ima halak Yahudi do halak
Samaria marsi tatapa alanyaka permusuhan najulu. Apalagi mapakulini sada perempuan narotu tonga-tonga di sumuri madapoto Yesus na lagi maradia di sumuri sasitongna on sada hatarida doon di sada perempuan nasuna dinggan parumatangkauna nasuna dinggan parngolonna alana anggo perempuan na dinggan do parngolonna somalna mabuat ai dan ditongani alai di manogo niari manang potang hari bahasa alana idu hasomalan do tradisi alai paropono bahasa ibana ikon membuat aik di tonga niari bagasan aik sepulualu tung masa takas do hatarida ni paropuano songo na dia tidak po Jesus paropuanon ulon na holang marhamulia pola do ima di patota di bagasan ayat 10 sampai ima 5 hali ibana mardonga saripe jala amatta na ditongani jabuna di bagasan sadari di bagasan tiki dan bobe do honon ima donga saripe on sadahatarida do on nasona dingkat do tutupan ngulun di parupano alana na maila do ibana pajupang do aka donganna do aka parupuan na asing alana nagabe ima dipabali do sasitongna parupuanon ala di pangalahona ido si bosirna makana ibana mabuat ae di tongani hari alai di bagasan hadirion ni Yesus dan dibereng Yesus soal kesalahan di parupuan dan dibereng Yesus soal ima aka aturan-aturan nanai perlu di Yesus songo dia hara jauh ni di bata ikon di pasahat tu sude horong tu sude luat tu sude agamo manang tu sude jolma panggiduan di Yesus nama dokon tu parupuani leon amino dan langsung ditanggapi parupuan alai aha na didokon parupuani tu Yesus di bagasan ayat sia gihatidak ko parupuani ma akan masa jel aka paraloan di hala Samaria do hala Yahudi didokon parupuani ma buasa mangido tapin ho hala Yahudi senau boru Samaria adang marsalan hala Yahudi do hala Samaria tarsonggo situ tudo ima parupuan Samariai dipanggiduan di Yesus somalna hala ima Yahudi molo dibereng hala Samaria jangankan parupuan hala bawa Samaria pi anggo ima di paruan hala Yahudi biasanya tor ima dibursikon do tor marsi tijur do tor dipailing do ima pamerengan alini mana tarsonggo situtu ima parupuan puasa mangidu-midu po dan adong parsaoran ni ala Yahudi do ala Samaria na dietong di parupuan Samariaon sarupa do Yesuson do hala Yahudi na asing na magagigio mapakulini ima akahala Samaria tarlumobi ma parupuan alay ditikin dokon parupuani songoni gabe di alusi Yesus ma di botoho basa-basa ni dibata jala ditadaho na mangido ay inumon siyan ho raoloho mangido tuibana dumi lihonon nama tuho ay namamon Yesus mengatakan seandainya engkau mengetahui seandainya engkau memahami siapa yang meminta air kepadamu mungkin bukan hanya memberikan tetapi engkau justru akan meminta kepadanya. Basa pole doko Tuhan Yesus. Alana takas do di boto Yesus naso ditada parupuan Samaria do isi Yesus. Ya Yesus sasitongna ima anak ni debata. Ya Yesus sasitongna ima gabe
Ai kangoluan di bagasan parngoluan si gado par. Ido ubah ni doko Yesus. Sendanya engkau mengetahui siapa yang meminta. Somal na manginan. Hurian na hinalongan di bagasan Yesus Kristus. Hitape soal mengalir aka pangulupion. Soal mengalir aka bantuan. Juk do hita mamereng-mereng buhi. Anggo do ngado, anggo na pasturoha do, mungkin sa juk do ulang dipangido tortaleho. Alai anggo ima naso napas do di bagasan rohata. Jangankan dipangido. Marsob bape ibana 10 jari-jari pas 10 sadau si majujungna. Ala naso napas do di rohata. Somalna dangolo hita mananyo. Dangolo hita mangalion ahana dipangido. Imana dia tidak kon Yesus. Alai dang mangatusi dope paropuani. Dan takas dope di boto ibana aha maksud ni Yesus. Sa dipake paropuani dope akaroha pardagingon. Akaroha hajelmaon manada Yesus. Ima na ubahin na disuku paropuani musenang tu Yesus dari 10 sada. Tuan, tahu-tahu gari ada suada di ho. Tole bagas do sumuro. Tung sia dia maho. Dia matuho aek na mangulu. Tung ubal ke maho asa putta si Jakob. Namang sumuro di hami. Ibana do namanginum siya non. Do elakon na naropinana. Alay ahalus ni Yesus. Al sugari. Idoko Yesus masay mangulay mauwas do nasa na minum. Siya aekon. Alay na manginum aek silanoki. Naso tu pamawas bero di seliling na. Ay anggo aek silanoki gabi mual doi. Di bagasan ibana. Nama barsa rodi hanguluan. Si saliling nililing. Di bagasan ayat 10 nunga imatakas di patadaho Yesus al sugari di tadaho. Bahkan dakolang mangalean mangidupi dulang kono. Di ayat 10 lam takas ma di patadaho Yesus isi sasitong na iba. Di patadaho Yesus ma ia ibana do aik hanguluan. Ia si ibana do haroroan yakka hanguluan ni salu nasa na ado. Alenima na pole do ko Yesus na mangino aek siyan ima mata mual na adong di tonga-tongan di hutai na kumauas bepe di bagasan parmulon na alay na mangino aek naik konsilionon ni Yesus gabi mata mual main di bagasan ngulu na anggo nunga gabi mata mual i di bagasan ngulu tung nasona tagamo be mauas di bagasan parmuluan uria nah nalonga di bagasan Kristus Yesus. Buhado tutu hita di bagasan panulota. Gabe suku-sukun no balga di bagasan ngoluta. Nunga tabahe Yesus gabe aik hangolua di hita. Manang daw. Manang songon panadaw di parupuan Samaria do. Tu Yesus songon di do panadaw ta. Gudang do jolma manada Tuhan martuhan ibana mamuji debata alai dan takas ita debana isi do Tuhan na dipuji bahasa hamidok kosongoni gudang do jolma martuhan alai ni akan narikot di bagasan parmulona gudang do jolma mangalui Tuhan asa mangalion selalu akan narikot di bagasan ngoluna papuas tagas di etong rohana molo martuhan iko pasiko pun di debata masalu na di ibana. Dia menjadikan Tuhan sebagai alat pemuas nafsu keinginannya. Dia tidak menjadikan Tuhan sumber daripada kehidupan. Itu berbeda. Ketika ada orang mengenal Yesus sebagai Tuhan, hanya memuaskan nafsu keinginan, bukan menjadikan sumber keinginan, sumber kebutuhan. Maka orang tersebut belum menjadikan Yesus sebagai sumber kehidupan. Maka pertanyaan bagi kita pada saat ini, apakah kita sudah menjadikan Yesus sebagai sumber air kehidupan bagi kita? Atau justru kita menjadikan Yesus sebagai alat kita untuk memenuhi keinginan kita? Huria nenalongan di bagasan Kristus Yesus. Atani di bata di bagasan partikenon. Dipakulingi Yesus mamusena kita. Songon ima
perempuan Samaria. Di doko Yesus matu hita ale anaha lehon au minum. Manang dono ni Yesus matu hita ale anaha. Nasa nagyot do peho di bagasan pardagingommu, di bagasan parnguluommu, nasa na mauwas maho, dia kahagiot ni pardagingommu. Alai nasa na miat di bagasan au, tung naso ima mauwas bibano di parngulon. Na perjolo sahali naik konsibototas yang imahatan di bataon. Semua dia do jolma na majadihon Yesus gabi aik hanguluan di bagasan parngulon. Na perjolo sahali dang mauwas be ibana di sangap, dang mauwas be ibana di hamorao, dang mauwas be ibana di akka hagabio. Manang dang mauwas be ibana di akka hagio ni akka portingyo. Nah sejorna na mauwas di akka hagiot di perdagingon, di akka hagiot ni akka haportingyo no, berarti dang miat dupi Yesus di bagasan moluna. Maka firman ini mau mengatakan ketika engkau menjadikan Yesus sebagai sumber kehidupanmu, sebagai air kehidupan, maka engkau tidak lagi mencari-cari yang tidak kekal, tetapi engkau akan mencari yang kekal itu. Engkau tidak lagi mencari apa yang dapat binasa, tetapi engkau akan mencari apa yang tidak binasa. Apa yang tidak binasa adalah kebenaran di dalam Kristus. Menjadikan Yesus sebagai sumber kehidupan berarti menjadikan dia yang paling utama untuk menggerakkan kehidupan kita. Dia nenalongan di bagasan Yesus Kristus. Idokon Tuhan Yesus matu hitan dapat duakon. Alai na manginum ayak silenoki na sutupa mawas bero di seling-liling na ay anggo ayak silenoki gabi mual doi di bagas ibana. Nama baor sah rodi hangoluan si saliling nililing na. Yesus mangaleho sada jaminan tu hita. Jaminan aha na didoko Yesus. Nama jalo ibana, nama jakot ibana, nama ban ibana gabe aik hangoluan nasotupa mauas. Alana buasa, alana nunga gabe mata mual be Yesus di bagasan moluna. Saliling nililinga, jaminan kehidupan yang kekal. Yesus madokon, jako kamu nama au. Persia mahamuna tuau asa gabe paneak kamuna dia rajau na salilik nililing. Huria nenolonga di bagasan Yesus Kristus na patuluhon na naing si paronota di bagasan turpu jamita di bagasan partikeno. Songo dia do Yesus nagabe ima ay kanguluan di bagasan panmota. Ado maksudna Yesus gabe ay kanguluan berarti Yesus mangaliang ima pangulun na baru tu hita. Dileo Yesus do pangulun na baru tu hita marhite-hite na disesa ibana do akka dosata. Hita mauwas asa disesa di bata akka dosata. Hita mauwas asa gabe partohap pita di rajau di bata. Aleni mauwas do hita di salu. Jakom ba Yesus di bagasan parmulong. Perempuan Samaria dumpa jupang do Yesus gabe ima sitidani hata di batado ibana di bagasan parmulong. Na perjulo ibana di pasiding akka halak do akka ima sahutana do. Ale dumpa jupang ibana do Yesus. Di jakot ibana Yesus dipangido ibana tu Yesus. Asa dilio Yesus ay kanguluni di bagasan pula. Dilio Yesus may. Dung dilio Yesus ay kanguluni gabi marbarita na uli ba imana. Marhite-hite ibana halak ima Samaria naso narikot rohana manangion hata ni debata manangion barita harajan ni debata si Yesus gabi ditanyon na sida. Dakolang ditanyon na sida. Gabi porsia manasida na Yesus dotutu anak ni dibata. Na perpudi sehali na naing si dohonon ni dibata tu hita. Anggo perempuan Samariaon
dung dipakulingi Yesus ibana olo do ibana mangido tu Yesus. Pertemuan perempuan Samaria dengan Yesus mengubah kehidupannya. Nah kita kurian itu hanya nolongan di bagasi Yesus Kristus. Supaya kehidupanmu mampu berubah. Supaya kehidupanmu lebih baik ke depannya. Supaya rumah tanggamu disertai keharmonisan. Maka undang Yesus. Jadikan Yesus menjadi kepala rumah tangga kalian. Jadikan Yesus sebagai sumber kehidupan kalian. Jadikan Yesus sebagai air kehidupan kalian. Jangan cari harta dunia ini untuk menjadi panutanmu. Jangan jadikan dunia ini untuk memuaskan dahagamu. Tetapi jadikan Yesus sebagai sumber kehidupanmu. Maka setiap orang yang menjadikan Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat, sebagai sumber kehidupannya, dia tidak akan pernah kecewa. Tetapi dia justru menjamin hidupnya. Seperti yang Tuhan katakan, seperti yang Yesus katakan. Itu menjamin hidupnya sekarang dan sampai selama-lamanya. Jaminan yang diberikan oleh Yesus bukan hanya saat ini, tapi sampai Maranatha. Air kehidupan yang Yesus berikan ketika kita percaya kepadanya. Ketika kita bertuhan kepadanya. Ketika kita menjadikan dia sebagai satu-satunya sumber kehidupan kita. Yesus janjikan kepada kita. Dia akan memberikan air kehidupan sampai saliling-nililing. Uriana nolongan di bagasi Yesus Kristus. Atan di tahun nama dokop tuhita. Yesus do ay kamu dua. Nasa jelma nama uas dia kahagabion. Nasa jelma nama uas dia kahasangapon. Nasa jelma nama uas dia kahamorao. Nasa jelma nama uas dia kaperpangkaton. Molo sa dilului do pe masat portibion. Marisuang be. Ale anggo mauas cita. Tapasaha ma uas tai tu Yesus. Porsia mahamuna, porsia mahita. Pasiko pun di Yesus be ubar tu lomoni rohana, ubar tu waktu. Amin. Martanya kita. Upuji hami maho ale Jehovah debatan hami marhiti-hiti lakom Tuhan Yesus Kristus. Hodo tutu Tuhan. Jala hodo si paluahani. Hodo tutu nagabi ay kanguluan di bagasan rumah. Mulai ate ma diho ale Tuhan. Ala na marhiti-hiti ay kanguluan na dilihomu Tuhami gabi porsiya hami. Jala gabi partohap kami dihanguluan sa liling. Paluas mahan makamuko. Paluas mahan mabaik po gabi uluan di tunga-tunga ni rumah tangga nami. Di humaliang nami. Suang-suang ni diak ka pagkaridyon nami. Mulai ate Tuhan. Ajari mahami marsigatong jala marhaposan ulang tukosan. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami doa. Amin. Shalom. Salam sehat. Tuhan Yesus mamasu-masu kita sa rukna. Amin.